বন্ধুসকল, ajon kídar kapíyéné silo mépola arík kangka gírak. Télé pétu arík kono mitakai tílí. Asur auko. Silo kangka gírung. Jene tene érupé, 60 bigha kopé kama suman dani itu. 60 bigha ko jene tene একদম মানে কষ্ট কৰি পেলাই আৰু মানে aríkdém itu bona. Supak nolum ngok aríkdém léngkan bipé. Kapírun kapíman. Ajjoko nolupak akhirbad bibilang. Ai kangkanpé pupo jarpa teika émna, ai kangkanpé lenteika émna. De guys. Hey বন্ধুসকল, ajon kídar ebar pítobong. Kate ajjak kapírun arík sé. Nolum kangkanpé léngkan bipé arík sém. Appun pak pundubong baru. Jai ji nohok, aríkko ipurunamé. Émna mélang aríkko méngaran ito. Prai 60 bigha kopé. Arík kídí sé appíngé lurak airung émna. Ém airung émílo asin sépak méporak. কষ্টৰ ফলটো পাম émna. Émpila appíng nolumpak lurung jene tene বন্ধুসকল. Arík sé appíng ailteika émna nolu ajjak mépolík bilang. Akhirbad bibilang. Jate sémupé aimílo, lédílamko pak arík ina monobol dé thakibo. Ngok jodi YouTube channel sém ba page sém nolu aipé mérang mílo ba agí tani émna mérang mílo, please subscribe lík bilang, odokké share lík bilang, odokké comment ko bibilang, aidak aimang émnam dém, odokké ngok page dém, colour page dém nolu share lík bilang. Jate noluk share nam dokki ngok akhirbad ko pala ngok arík dé ai dibo lage. Sa, régama.